Zo iedereen, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Awi spelen we bar alasma odi mensen. Welkom terug naar Amang. San echara nyunsu kongiwi precies enkefa anyunsu de. Welkom terug naar Amang. San eleer unu fadensani euroko precies. En Amang sande oprecht ook toe. If mi blaka brada fout, me taki a fout. If mi hundi stani brada fout, me taki a fout. If mi ampanesi brada fout, me taki a fout. If one man fout of e doen voor kopsani, mo sorry you dat a fout. En nog een actie lau vragen, dan zo mo blokkeer je puro direct. Nou, zo me blokkeren je puro direct. Even kijken hoor. Zo mag ik een actie lau vragen. Iedereen de groetjes. Fake account. Sarwin is een fake account. Nog een actie lau sanja. Nou, zo me blokkeren je. Mo fake comment voor je puro. Maar nog een actie lau sanja. Sarwin is een fake account hoor mensen. Jullie moeten niet op namen letten op een fake account. Mo verwijder je reactie. Maar nog een actie lau sanja, dan zomaar blok je. Sarwin is een fake account. Dus unom lukuna neng. Sarwin is een fake account. Mi verwijder een reactie van puro. Je vaak een actie lau sanja kan mo blokkeren in puro. Dan gaat telefoon disi. Oké, lieve mensen, de groeten gaat uit naar jullie allemaal. We barui allemaal la odi natuurlijk. Welkom bij Amang Sang. Amansan echara nyusu kongiwi precies in kefade nyusu de. Amansan elegu anas alasani precies uit. In kefade sani de. Welkom na anyusu dati fu brada Benny Miranda. San e opowi ai sa e sorwi a realite. No me shi waloma e jompo waloma e jompo da me aks misref af. If dema edc euroko boom. En me aks misrefi af ook toe. Saide de man e andoso. En me aks misref ook toe af. Saide de man e lombaka waman sang e pinading ook toe. Lieve mensen. Suriname bestaat al. Fos minanga yuko na gronta pustrana e bestaat kaba. En abla kabaradaf unu. Bravo. Amandisi apasa 40 jaar kaba. Die amandisi e vernietig abusi fusarnang. Nooit amanpai wan koprosensi belasting. A bravo disi. Temi. Nee, kom door zwaar toch. Mensen niet geen lauw dingen zeggen. Nou, anders me blokkeren jullie. Dit gaat niet over dat hij kon slank af. Of dit is een zwarte t-shirt. Hij weer blakke ijzer. Lekkie kon slank natuurlijk. Maar mi dekkie mi bere biggie ook toe. Na blakke t-shirt dekka dat. Maar ik heb een grote buik. Dus. En nog een actie lau vragen. Dus me blokkeren je puro. AUB. Aan alle respectie. U focus op het onderwerp. Mi no absen in lau vragen. If mi blakke brada faya. Motaka faya. If mi blakke brada edu fout. Motaka fout. If mi hun die stani brada edu fout. Motaka fout. If mi ampanesi brada edu fout, motaka fout. Dat na Benny Miranda. En dat na verschil tussen minanga den trama. Hey, welkom nichtje. Welkom nichtje Emily, Velanti, nanga ala den trama sandeja online. Welkom iedereen. Alas madja welkom. Ala de FM. Ala de followers welkom. No otaki abra bravo even. Alive disi ego abra bravo. Wan koromo for man. Wan koromo voor man amai make om een soort video amai make sende koi bedreig me. Wan koromo voor man. Da man disi. Da wan to man sen a dossier van man kongi mi vanuit Cayenne. Wan man sen a dossier kon vanuit Cayenne gimi van man disi. A koromo voor man. Sa e make om een video e bedreig me e tak om een sani. Da mo lego uit zo man man disi. Dus wan koromo voor man, amadis beta na Cayenne.
En daar man doe ome ogri dape na kayen. Rechter kisama sroto te rechter weri van man. Da kromo fo man disi. Ama go do an feit dape na kayen. Ama play wan feit na kayen. We taki abra kromo fo man unekas maning. A kromo fo man disi ama go do an feit dape na kayen. Pe tubakara dede. Na tubakara dede in a feit dati. Da kromo fo man disi sa emek om een video e bedreig. Da de man lazy strafu gaman. De man lazy strafu gamana. Even, ik ga even blokkeren. Even alvast. Blokkeren. Ai. Mi blokkeer Josep Amadou. Mi blokkeer hem puro direct. Oké, Josep Amadou is geblokkeerd. Nou, mijn muisjes en hoofdes. Mi blokkeer hem puro direct. Josep Amadou is geblokkeerd. Oké, Josep Amadou is geblokkeerd. Wie volgt? Aladen Trawang. Luister Rudo. Ophouden als we blokkeren YouTube. Luister Rudo. Mo blokkeren je puro direct ook toe. Blokkeren. Luister Rudo. Even nog mensen mo blokkeren. Luister Rudo even puro ook toe direct. Oké. Oké, mo geven een kans ete. Luister Rudo mo geven een kans. Maar if je schrijft het ons aan, lau sani me blokkeren je puro. Luister Rudo da isabi. If je schrijft het ons rommel, if je komt reclame het ons lazy. Hey brother Jamie, welkom. Jamie Schilkaran, welkom. Lobby brada, Jamie Schilkaran, welkom brada. Brother Jamie Schilkaran, en informatie moeilijk voor Kari, welkom. Iedereen welkom. Oom Akruma is refi natuurlijk welkom brada. Welkom. We chara trukum ides mana fasi. En if want to muisjes en hoofdes kon zoeken aandacht we blokkeerden. Puru. U arki atori. Wan kromo voor man amai mek om een soort video e bedreig Miranda. Amai mek om een soort video e sende ko e bedreig Miranda. Maar a kromo voor man disi. A heel dossier van man moet uit Cayenne. Kom. A kromo voor man dis bego do een feit. Na Cayenne. Amananga want to tra rovers. Den bego do een feit na Cayenne. Pe. A kromo voor man dis bego do een feit na Cayenne. Pe tuba krabe konde de in een feit dati. Da a kromo voor man dis da man bego na rechter. Uere wa leisi amambe me kwa video da amambe taki rechter ek moto tena fc contact nanga en tena bakasei. Amambe taki rechter ek contact en tak hori is refrustuk boy. Hori is refrustuk. Oké, da kromo voor man disi amai play ogriman. Ama play ome feiten na Cayenne. Doe ome ogri da pe na Cayenne. Da a rechter a laatste straf die a rechter leisi die ama na Cayenne. Na 20 jaar kopie de leisi die ama na Cayenne. Voor de ogri saman doen. De man be beroofs maar de man be go beroof om esma dat pe na Cayenne. Dat de smasa de man be go beroof dat pe na Cayenne. Dat tuba krabe kon dede in a case dati. Tuba krabe kon dede. A kromo voor masa e make de video e bedreig. De man be go beroof want tusma. Dat asan loop uit de hand dat tuba kra dede na Cayenne asan dat tipsa. Dat a kromo voor man disi. Dat man go na rechter. Daar man go naar rechter, dat rechter leesi strafu gaman. 20 jaar strafu, rechter leesi gaman. Dat die rechter leesi strafu gaman, dat de man, die amango kota strafu. Dat baka dat de rechter senda mango naar Parijs, van mango kota strafu naar Parijs. Want dat strafu be bigi to misi. Van kromo voor man disi. Crimineel. De man disi na so criminelen. Bijna kan taki bijna alla de man say big up abob. Boomfuru voor de man say lombaka abob. De meeste van de man na criminelen. Da Samsano, da akromo voor man disi. Da akromo voor man disi, aman doan feit na Cayenne, 20 jaar straf de lezen gaman. Tubakara dede in a feit dati. Da den Fransman so raman dat luku, wo sende you go,
wo sende you go na Parijs fi go kota strafu. Da den Fransman sende man go a Parijs fa man go kota strafu. Da aman kota strafu te abe fika wam chinsani. Da den Fransman so raman dat no span wo lusu you. Da di den Fransman lusaman, de lusaman da se na Europa de lusaman. Da di den lusaman da pe da man pina man go fe do wam chin 2 kamer woning. Da man go ikibri no na België. Na België amai kibri no. Dus a crimineel dat san emek om een video e bedreig om een video e sen kon. You nom denk dat ik ben Miranda overrede you. Min overrede you. Ik kan make 1000 video ala day. Kromo for boy, takru fesi boy. Ik kan make 1000 video's in kon ala day. En once I want sorry you well. If you want pet Miranda, dan je kan pet Miranda. Maar for you no sorry voor pet Miranda. Dan anga gon yo kon. En te yo kon anga gon dat je abi fu sutu tap afstand yo abi fu sutu. Maar if je kon crossbay, dan wist you de foman, dat allow foman me fong direct me fong allow foman troa doti. We see de foman, Benny Miranda say so. Dus sa yo do not tap afstand yo abi fu sutu. A kromo foman sa emek den video e bedreig. Usabi dat je na crimineel. Usabi dat je de man belegi straf je na kayen 20 jaar strafu. En baka dati de man sendi gwe na Parijs fugo kota strafu. Di yu kaba kota strafu de man lusu yu dape igota na België e kibri dape in wam chinchobo flat fu 2 kamer. A dape igo kibri no na België. Dus dan nou je meke om een video is in de koi bedrijfsmama usa precies suma na yu. En Benny Miranda inom denk dat je man bedreig Miranda da Miranda o stop taki. Mi dat no stop taki. If you want pet Miranda, dat je mag pet Miranda. Maar dan kwam sorry you kaba. Dat if you kon pet Miranda, dat je abi fu sutu tap afstand. Maar akkorom of op chimandati. If you denk dat je kon pet Miranda foman. Foman no sariere. Alawi foman me fon beno 2 minutes me fon alaw foman. Beno 2 minutes me fon alaw foman brokowi anu brokowi neki. Brokowi futu alasani fu me broko. Beno 2 minutes. Wisu de foman. Dus dan na tap afstand yo de da yo sutu tap afstand. En mi no mak feti. En mi sabi dat mi no mak feti, want mi na derde dan mi abi fu taekwondo. En mi no mak feti. Maar ap chin kromo voor masa emek den video e bedreig. U sabi dat you na la crimineel. I do ome ogri na kayen. Alas ma sabi you dape. Na ome berekte me kisi fu de san say do na kayen dape. Adi de man weer fi you di do a bigi feit. De man sende igwa Parijs. Go koti straf dape. Baka dat de man lusu you dape. Aso iboro go ta na België. I vendo wan piki flat na België dape etang. Inabi no wan fafi trefi inabi. Ina money, inabi next inabi. I wiswasi te no na a demanda se payu. Atra de defacement a wiswasi Fransman a demanda te sende you ta go bedreig Miranda. Ala de abob bunfuru fu de abob mana so criminele de ma sendes ma fu go bedreigsma. Sendes ma fu go bedreigsma. Want tra wiswasi man atra mangari ange barada asem san de maidu. Heer de mai sendes ma fu go bedreigsma. De mai sendes ma fu go fonsma. Ma den se refine e konoit. Den se refine e kon. Den tumandati gari nanga embarada. Den tumanda de man dis na vriendjes, de man dis na popoi gari ange embarada. Me dag unu uit gari yu nanga embarada. U stop fu sende sama u refi kon. Gari anga embarada ma kon. U tuma ma kon sama. Dat te wi tuma e kon fal mi anda u kan potwansma e film. Da me sorgo tapu dat you gari nanga embarada. Beno 2 minutes. Beno 2 minutes kan jou skreki sa me do nanga wi. Beno 2 minutes. U yere fu taekwondo derde dan. U yere dati. Beno 2 minutes kan jou skreki sa me do nanga wi. You gari man nanga you barada. Asem gari man dis wale isi amabe go live. Amabe teke mi foto potina gronda. Amabe go live tapu mi da. Amabe bonumi. Amabe wisimi. Maar ja, natuurlijk, mi se efi abi gansa manami oso. Mi abi bigis manami oso tu. Mi wasi mi drai baka obia, mi drai baka obia. Da a wisi fama no kiss me. A wisi sama be de basic wis me ano kiss me alas ma beshi a life dati. Pe asem wisi gari man disi. Be take mi foto pot na grong ama be de basic bonumi. E fula sopi gimi. E du ome sanya ma be de basic bonumi. Ma isabi mi na gamans mana den daga sons ma meke mi. Dus de san dat ne kiss me. Di amanshi dat den san dat ne kiss me. Amai godoro nangami. Amai godoro. En isapte wan wisi man de na yu baka a wisi man e stop talk. Wan mine pika man nooit.
Nooit meer Gary man aandacht. Gary Marco nooit meer geen aandacht. Nooit meer piking. Maar amai teke mi foto e bewerk. Suma e teke sende gimi. Amai teke mi foto e teken taki luku turtle, luku ninja man. Amai du omensani. Maar mine spanga desan dat wan. Desan dat ne hat mi. Mi wisis ma e kosmi. Desan dat ne hat mi. Mine fir desan dati. Maar Gary man dis nanga embrada. De tek mi sanye share. Mine giden aandacht de godoro. Yabi tutra jompo meid. Ook to desma dat beed was Samsani. Puur zo sunanga en sisa Jennifer. E tek mi sane share. E tak ome lau sani. Minai piki de nooit. Minai giden aandacht maar de godoro namo. Adi mi weri fu den puur zo sanga en sisa Jennifer. Mi blokkeer den dati puru. Den dati na blokkeer mi blokkeer den puru. Want constant de suku aandacht maar minai piki de nooit. Minai giden aandacht maar de godoro. En a Gary man dis nanga embrada. Precies als zijn verhaal. Heer dede, dit tap mening, ik tek mi foto weer bewerk, ik share, ik tak om me rommel, ik doe om me sani. Nooit meer naar piki ding. Maar je berekent dat wan wisi man de na tapu aan stop. En a Gary man disi, alas ma besi alive, pe ama be teke mi foto pot na gron, e bonumi, e doe om me sani nangami, e fula sopi gimi, e doe om me sani. Baka dat is a Gary man dis do, ama teke telefoon, e bel me. Nooit mi name op. Baka dati a go live. Ay taki ja, asani sa dunanga Benny Miranda, abi spijt, sorry. Fasani sa dunanga Benny Miranda, abi spijt, ay aksi pardon, data gari taki. Madami be berekend tak baka dati da kan de audio stop omdat a shidat a meke fouten, maar nee hoor. A wisi man dat a gari Marco a gari man ay godoro gewoon. Teke mi foto we bewerk. E share mi sani, e tak ome sani, dus amai godoro. Maar nooit mi pika man, nooit mi gaman antwoord. Dus de man disi, a Gary man disi, eigenlijk de man dis non bomoei na ngastana na man sani, want a man a pari ay tang. Gary man bedanga wan vrouw, wan weti vrouw, wan bundeki weti vrouw. A weti vrouw die spota man adoro, ala de foto wan man mi sende gimi. Wan man mi etan koros be fu ador pu pe Gary man etan. Da Gary man be abwa relasi anga wan gambi di weti deki vrouw. Da Gary ama weer a weti vrouw dis edete da afro lusaman. To man potja do. Gary man be dena wan principe tupa drai ibeshi ama be mai agoron dat ama be lobe mai amai. Da man be play bigiten dat na impressie de dape. Maar nou weti vrouw aba presidati. A weti vrouw a potamana doro, a skotaman, a yagaman. Omdat Gary amano be gedrag in boom. Ala neti amai borogwe, ama be borogo na trafrou, amai borogwe da weti vrouw betrappa man. A weti vrouw betrappa man, da weti vrouw potamana doro. Dus Gary, no, am chin camera amango yuru e tang. A vrouw potamana doro, a weti vrouw sa man be tanging. A dat tip sanga man. Maar dat is dat de man die si mine focus tap de man, na constant de focus tapu Benny Miranda. Mina mi politiek sa metaki. En metaki abara de man san de in a politiek. Mine tak abara trak kromo voor man. A kromo voor man fu, zij make den video e bedreig me. Lieve mensen, lieve followers. Amadisi, even hier de feiten sa amadis doen na kayen. Amadis na wan bigi rover, amadis na so waka man be waka e borovs man na kayen. Te wani shi rovers da imus gona kayen na nga sentororang, serorang, na dape rovers de. En amadisi, awaf den kromo voor man zij make den video. Ama borovs man na kayen te walesi a Gomez na tubakara dede in a case dati. A laatste beroven dis akromo voor man dis go doen. Na 20 jaar straf voor de man lees ga man na kayen. 20 jaar. Baka dat de wet man teke man postgwe na Parijs. A kotja straf voor dat meer bijna 15 jaar 12 jaar a koti dat baka dat de Fransman luso en dat. Die de man luso en dat de luso en a teke loko a boro trein a boro go na België. A vende wan pikin chobo flat dape na België. A ekibri na België dape. Dus de hele kwam man die zie sita kama na wan ouderwets man. Amano ontwikkeld, amano gona skoro, want amana so roof ama be roof na kayen, na so sma ama be roof na kayen. Yere fa ama etaki, arki fa ma etwa etaki, amano sabi skrifi, amano sabi eigenlijk amadisi nooit one day amano gona skoro. Na so roof ama be roof sma. En da is itaka amadati na wang amadati na wang soort groen, is op de ekto groen man toch en muizes en hoofdes en luizen. De man die zie lei in abob. En bijna teluku abaka grond voor abob. Dat is dat je boem voor de man zo criminelen. Teke telefoon bel bedreigsma. Teke telefoon play ogrimangisma. Ah, dat de man die ze doet. Dus als actori samen voor NPS taki laast.
Atori sa man voor NPS takilaas over, bravo. A man voor NPS ability. De man die eigenlijk nou een criminele bende, zo bedrijfsma, zo waka bedrijfsma, play ook grimangisma, na dat die de man die ze doet. En dat de man die ze taki den chai democratie kon. Den chai democratie kon. Zo auto-democratie den chai kon. Zo auto-democratie den chai kon. De man is nou zo criminele, bijna alle de man is nou zo criminele. Alleen maar criminelen bij elkaar. Dus de man die zie, bijna, ik kan taki apartheid die zie. Even berekenen dat ik stempoti de man die zich voetier kondre enke president. Na zo criminele we stempoti. U musabi dati. Want de man die zie, de man de in regeren no toch? De man de in regeren no. San de man e dugi busi kondresma. San bravo e dugi bus kondresma. San bravo is het tegi bus kondresma telek no. Next 0,0. En tegendeel, daarom mi besor pets nanga pupa. Mi sorden tuma dati. Make de focus tap den smaf ding. Want mi e focus tap den smaf mi me corrigeer. Dus make pets na pupa focus tap den smaf des ay do omesani ook toe. Want no so asane so lek de mana stun. Want pets na pupa de mana so blakamande kosi, na so blakamande legi, na so blakamande val lastig. Da pets die si abuan toe groepen ving. Suriname observeer, Abob op Bravo opoi. Abob Marowijnen, zo de groepen voor pets. Dus even is je een groep op Facebook, zei ik, zo blakkaman. En val zo blakkaman lastig, is abita ki na pets na poepa abi de groepen dati. Want de man die si e focus zo tapu blakkaman. Daarom mitaki de man e doelek, de man e zo lek de man na raten. Want mi ben Miranda, nooit wande minego kosi Hindustana, nooit wande minego kosi Ampanesi, nooit wande minego kosi den trasma zomaar. Mine do asan dati. Maar pets na nga pupa, na constant de man die se fal blakkaman lastig. Pupa be me kon video wa lazy, kan de usabete. Pupa be me kon video wa lazy. Da pupa be taki te akona makti, alla den blakkaman ay go tek den tein den oso ay go tek den soet den kiri. A dat pupa be tak nangen egi mofo. A video dat de ete. Dus a gedrag voor de man die zie, je ziet dat a gedrag voor pets na pupa, de man die se gees toera. Omdat de man na so blakkaman de val aan. Da pets die zie, a man play zogenaamd agona abob, agoyepi abob. Maar man val de man voor VAP aan. Pets ne takimiti de man voor VAP. Luku ome money elasi no. Luku ome miljoenen elasi no. Luku ome miljoenen euro elasi no. Luku ome miljoenen US elasi no. Iere pets se taki de sandati. Pers ne taki de sandati tok. Iere pupa etak de sandati over de miljoenen, de miljarden san elasi. Pers ne tak de sandati, pupa ne tak de sandati. Maar die abe de bouterse. Die abe de bouterse. Alla de man is bij pir den bigis. E kosi bouta, e tagi bouta, omesani. Alla mala be de tapu bouta. No de isabi ome money elasi. Isabi ome miljoenen elasi no. Isabi ome miljarden elasi. Iere pets e kontaki. Iere pupa e kontaki, den kontak de sandati tok. Maar toen het bouter zo was, alla de man die si be pi den bumbigi smul, den bumbigi mofo e kosi bouta. Met den taki no. Den kontaki tok. Den kontaki. A enige massa etaki na Benny Miranda, Sibrano, Marcel Oosburg, nangawan tutramang. Daarom misor unu, awisi sang epsa. Uno mula si bribi na Benny Miranda nanga Sibrano, nanga Marcel Oosburg, nanga Van der Sang. O abi de mandati nodig, de mandati na de enige oprecht blakka, maar nanga want trouwen ete malon, rozenblad, nanga want trouwen de ete. De mandat na de enige man sang e chara trukongiwi, sang e opowi aigiwi, maar alla den trama bijna mi kantagi dat sell out. Alla den trama mi kantagi dat sell out. A kondre fu unu disi alai nanga sell out libisma. Alai nga sell-out libisma de laija. De man no de zelfstandig. De man sell-out. Sell-out sama lai ina kondre disi. Lieve mensen. Minosap if na money e louding. If na makti e louding. Minosap say louding. Ma sell-out libisma lai ina kondre unuja. De laija de sell-out libisma. Umuluku bunanga des madati. En te des madati consori wansani of te de contact wansani zomaar. Je moet ze blokkeren. Inom giden aandacht. Yabi om een fake account.
Ja, die om een fake accounts. Blakaman, ik gebruik hun die stanining. Hun die stani, ik gebruik blakamaning. Jampanesi, ik gebruik blakamaning. Blakaman, ik gebruik Jampanesioning. Om een soort fake accounts. De mij zoeken voor tja verwaring kom. Dat je denkt dat nou een Jampanesi terwijl nou een blakaman. Je denkt dat nou een hun die stani terwijl nou een blakaman. Je denkt dat nou een blakaman terwijl nou een hun die stani. Je denkt dat nou een blakaman terwijl nou een Jampanesi. Dus de fake accounts, nanga bijvoorbeeld een Hindustaanse achternaam of een Japanese achternaam, inom luku achternaam. Want een fake account na fake account. Wat moet je doen is gewoon blokkeren. Inom jompo go kos ding. Inom jompo go giden bigitaki. Inom jompo go kosi. Gewoon blokkeren en klaar. Want de man probeert voor zoet fire. De man probeert voor creëer chaos. Alla soorten modellen de man abi. Maar je probeert voor lezen de modellen voor de man puru. Je moet ze gewoon blokkeren en klaar. Dat is aan mij mensen. Dat a bravo disi. Dat ome man kon lombaka bravo of kon techmi in bravo sani. Of kon sende bravo sani gimi. Maar dat me ask me schreef aftaki den sma disi edc ne eurokobun. Une shidat bravo de inse pinawi no. Pewi aide. Une shidat na bravos don dape ina coalitie e pinawi samanga den tramano. Une shidat ino. If we fentaki bravo no bun. Sorry, if u fenda chan e pinawi, bravo de dape e pinawi tok pe e pinawi to pewi ai de pe u verstande. Ano chan wawan e pinawi, ano chan wawan e opo den prijzen, ano chan wawan e du ala de sanisa ipsa dape, bravo de dape e du de sananga de masamo, pewi verstande, u verstande nu golo no. Pe u verstande, une si dat bravo de dape e opo ala de prijzen tu no. Suma abi SWM. Suma e opo de prijzen na SWM. Na abop abi SWM tok. Suma abi ABS. Na abop abi ABS tok. Suma abi Juspol. Na Juspol na abop de na Juspol tok. Suma abi NH over de natuurlijke hulpbronnen. Na abop de dape tok. Suma abi afverantwoord voor veiligheid, voor de controlepost, etc. Juspol na abop de dape tok. Suma de na staatsolie. Na abob de na petok, suma de na RO. Na abob de na RO. Suma de na GBB, grond- en bosbeheer. Na abob de na petok. Suma de na TCT, telesuur, digicel, telesuur, zij opo alla de prijzen gui. Na abob de na petok. Suma de na afdeling bus, van de karasani, DNV no. DNV, Dienst Nationale Busvervoer volgens mij. Ja, maar in elk geval. Suma de naar de buszaken, binnenlands buszaken, buitenlands bus, etc. De busvervoer, etc. Na abob de dape toetok. Imuluku dat bijna alla den belangrijk sani. Alla den belangrijk overheidspunten na abob de dape. Dus abob de dape opo alla den prijzen e pinawitu. U verstande nu golo. Kan je overstanden in je golo dat doen, maar sandati. Dat we koi techmi, NVD me bedoel. NVD na abob de dape toe. Alla den busprijzen, etc. Na abob op alla den prijzen dape. Dat want to sell out man, ik kon doen een keer. Abob onschuldig, abob no do next, abob onschuldig. Na kakadeno, na u verstanden in je golo, na kaka u abi in we verstaan dat we compleet abob no do next. Abob heeft niks gedaan. Abob no do next. Terwijl om men voor de belangrijk ministeries na abob de dape op alla den prijzen. Zij de bravo ne converteren nu de sandati. Zij de bravo ne converteren des manamaro we na ngatapana oni de sandati dat na abob de dape op alla den prijzen. Go to. Suma abi go to. Go to e fadon ondro abob to tok. Go to na abob e opo a benzineprijs na a dieselprijs. NH, suma abi NH, natuurlijke hulpbronnen, over benzine, diesel, etc. Gepaard met staatsolie, na go to. Go to na abob de dape toe. Na abob SWM, abob EBS, abob, alla de sandati na abob. Go luku de prijzen. Go luku den prijzen voor alla de sandat no na abob de dape opo alla den prijzen dati. Dat we doen enke uno sabi. Na kade nu verstaan, u verstande nu golo dat uneshi de sandati. Pe u verstande. Dat we compleet dat ja, bravo, disi bravo dati. Dat we kosi chan dati. Ja tuurlijk, u mag taki sawi wani. Maar u moet luku de sansang bravo, we doen bravo is helemaal niet beter.
Bravo is helemaal niet beter. Luku de san is een bravo we doen. Na bravo de dape anga de maar samen e pinawi. Na bravo en we taki ja bravo nke bravo ton president. En voor bravo ton president san bravo man dogiwi. San bravo man dogiwi. No de ka na bravo abi GBB grond en bosbeheer. ROGB grond en bosbeheer. Houdordening. Alla de ministeries dat in een ABOP abiding. Toch ABOP no maar zette a grondrechten voeding, inheemse voeding, ingisama, anga de busi konde sama. Toch ama no maar zette sandati, ama de dape daye de. Ama de dape daye de goli. Ama no maar zette sandati. Da oteng, da sai denki, I denk taki if bravo tron president, da au maar zette sandati, a kakade unu verstaan. U verstande nu gogolo dat u no man verstaan dat I denk dat je bravo tron president Tamara, I denk dat je man tron president Tamara amama zit ala de sandati. A houdordening seka kaba. A houdordening bravo ma sekai. A houdordening bravo ma seka houdordening. Ineshi dat de man soso goluku na apura. Goluku na afobaka brokopondo. Goluku na achoni. De man soso show udu. De mana so show udu her day de my show ude sendegwa India, sendegwa Canada, sendegwa China. 24 uur per dag de my show udu. Dat na bravo na de man de san dat de my do. De mana so money de man denki. Dat you denki dat if you stempel bravo in ge president au man verander sani. I denk san dati. Zijn jullie zo dom? Na zo dom, wel me kan tagi op voorhand tide me kan tagi you. Dat if je stempelt bravo en ke president bravo no man seka next, bravo no man kinky next. Ten eerste amakti dati bravo no abamakti dati. Dema esuku bravo internationaal voor soto. Bravo no man gwe no man buitenland kondre. Nederland schreef bravo. Nederland. Dema zou we niet voor de kiezingen naar Nederland no. PVV. Geert Wilders. Dema dat bravo constant, kar bravo crimineel. Dus we hebben hier bravo in de president. Bravo no man vrij, ama no man tek plain vrij gemakkelijk goe na alase. Dat zij denken bravo om a sete giu. Zij denken bravo om a realiseer giu. Na ini sanan ja no mo amau de dai. Kayen dape sref se rolang sref abrase dape bravo no mango. Bravo amang albina dape sref nanga mungo sref amabe frede futang. Want amabe frede omdat die de man set a asani giden Fransman. Die de man set a san giden Fransman dat een aantal kilometers de Fransman mag kona albina. Een aantal kilometers de mama kon bijna de mama godoro bijna mungo. Een aantal kilometers. De man zette awet dat anga de Fransman. A regelen dat de man zette anga de Fransman. Tak de mama kona albina. En de mama rijdt bijna te doro mungo. De mama rijdt go teke fufuruman. De man zette awet dat anga de Fransman. San bravo denki. Bravo pe amabeta na sikim pasi dape na mungo. Na albina pasi dape na sikim pasi pe amabeta dape. Na aboxit pasi se ya busi dape. Pe amabeta dape sa aman denki. Aman denk taki no. If mi tanja doro, de Fransman de man, die zo mi jawande kontek mi jawande jong. Samandu, aman frede, aman froizik moto na mungo, aman baywa oso na Paramaribo, aman froizik moto na mungo, aman konta na Paramaribo, wanda aman de zeker dat de Fransman no man doro dape. Zijn jullie zo une verstande san dat no? Adara aman froizik moto na mungo tok, no na Paramaribo amai tantok. Ate alanga da aman gweda sei, en taman gweda sei bijna amanai wango na albina. Amanai wango na mungo, want if amango na albina amanga den Fransman kan mit dape. En den Fransman abi bevel dat den kan tekamang. Den Fransman abi internationale bevel voor Interpol dat if de mitanga bravo na albina de mag tekaman dape. If de mitanga amana pe na mungo dape ergens tapasi dape de mag tekaman dape. Dus bravo nee, deur fugo dape, maar vrede fugo dape. Amane go na albina, serorang abrase da pa manoma go tu. Dat you denki dat if he stempelt bravo nyama die zit president, dat je denkt ama oma set alasani, zijn jullie zo dompe u verstande? U verstande in uw golo, u verstande no? Dat we texani e share e text ma e sensani gisma. Dat wan trak kromo voor man, wan kromo voor man e meke o me video e sende ko
make video so boom Benny Miranda mu frede, Benny Miranda mu fo mu tapu, Benny Miranda mu stop taki. I no man stop me fu taki, akromo fo man sa isen de sankong. I no man stop me fu taki, akromo fo man dati. En mi sorry dat u sabi dat ibe do om een feit na kayen, maar inom denk taki geweldig. Want mi, akromo fo man sa make den video. Fofu you no man knapu na mi fesi. Fofu you no man knapu na mi fesi if you ani kan probeer luku. Fofu you no man knapu na a enig san sayo do. Dan na tapu afstand yo sutu. Na sutu yo sutu tap afstand. Dat na enig san sayo do. Wel mi no ab gong ik heb geen gong. Mi gong. Mi no ab gong. Mi na mi anu me gebruik. Mi elleboog me gebruik. Mi kindi me gebruik. Na de san dat na mi wapen. Mi na mi anu, mi elleboog, mi kindi. En a kromo voor ma say make de video is sen kong. Je make ome so video is sen kong. I mo fo krong. I do ome ogri dape na kayen. De ma kiss you dape. Soroto you dape. Ome lazy. Pleeg ome vo overval dape. Doe ome overval dape. Te tubakara dede dape na kayen. De ma teke dape. Lazy strafu gi 20 jaar. De ma sende gwe na Parijs fugo koti strafu. I koti strafu te di de ma lusu na grandi de ouderwetsi de. Luku you wiri. Luku you snor. I snor stref ine koti. I snor stref ine onderhou kotu alet vasi poti. Akromo fo man. You wiri stref ine koti. Ine scheer you wiri wa mooi let vasi poti. I ouderwets te ano boom. Luku de impisa ye weri. Luku de impisa ye weri. Luku you stel. I ouderwets te. Misref ja ouderwets to mamino. Ouderwets so lek you barada. Akromo voor ma sa je make den video. Dus eigenlijk mi advies aan jou. Probeer voor doepikin zo modern. Kom mee aan je samenleving. Kijk je stijl even, kom pikin zo modern. Bika i ouderwets. I Gandhi te. Alai fesi Gandhi. I ouderwets. Kan je maar zeggen nabi. Van ouderwets die ouderwets. De feit die doen naar kayen. Alla dem die be doen naar kayen. Inom denk dat is maar vrede om desandati. Bika mi alvast na vrede jere. Mi alvast na vrede. If you want 4 ons nanga mi, ik kan melden me we 4 ons aan maar mi no mag feti. Maar if you val mi aan mo broko anu i futu ala sampi mo broko. Dat is abasan dati. En na lek van herhaal, na lek van betaki net kaba. Dat mi ne feti na asma. Maar you akromo voor man dat zij make de video e bedreig. Fofu you no man knapu na mi fesi. Fofu you no man allow you for man ana me broko. Allow for man futu me broko. Dus unom denk dat we make video is en de gimme voor bedreig mi dan stop taki. Unom as ino man stop me ngasan dati. Gari man probeer te aweri. Gari man probeer, brada probeer te aweri. Sangari man bedu. Na video ama bego make da amai bonumi. Amai wisimi. Ama make ome video. Alas ma besha video dati. A video dati, mi te ken sendegi a ambassade. A ambassade, check a video luka ambassade tak no anomang. Asan sa may do dape anomang na wisi de dape, na voodoo de dape. Dus a ambassade, Frans ambassade schreef sha video. En a Frans ambassade taki duidelijk tak gari man ama dat no a papira. Ama no a paspoort, na verblijf ama abi, na stampu ama igoi stampu na Parijs dapa. Ama no ab no a papira. Dus ama gari, na somar ama de da seida ama ngastar na masanja. Na amai lulang astar nama sani. Eigenlijk de man die zie, en je ziet dat de man die zie, alla de man die zie, de man achtergrond naar criminelen. En den criminelen, toen ze voor criminelen, ego na abob, zo criminelen. En dan nog bij, dat abi die basie voor luizens revi, abi asem gedrag, e bedrijfsma, e plei ogrimangisma. Dat van we taki ucha democratie kon. Van we taki ucha democratie kon. Maar leg hoe een tori uit. Jaren 80 die ajugu bede. Jaren 80 die ajugu bede. Dan die ajugu besluit af. Ju besluit vrede. Dan baka dat die da verkiezingen bekont ook. If me no vergis me, dan volgens mij dat Shankar Betron president me denki. In die tijd. If me no vergis me. Maar verkiezingen behori. Dan de man die etaki de cha democratie komen arki van de man die fout. Tijdens ajugu dan de man die ajugu be kon rust. De man be goe na mi omuda se adaga na drita boche de man sluit vrede. Ajugu kon rust. Baka dat die vrede besluit aan. Dat die vrede besluit aan, pe de man besluit vrede kaba. Die de man besluit vrede kaba, dat san pasa. Sambra afo wanga de man sane ma bedu.
De man be godoro in het binnenland nanga ajugu. De man be waka eterseert desma in het binnenland nanga ajugu. Terwijl Afride besluit kaba. Ajugu bestop kaba. Maar nou de man die be godoro in het binnenland nanga ajugu. Dat feit dat je iets vrede kon. Feit dat je een vrede strijder iets vrede kon. Want Afride bestop kaba, maar be godoro itanga ajugu. En op chin kromo voor masan lowe gwa België gota België no. Zij sende om een video e bedreig me. Brada, luko mino wan pick you en mino be wani pick you maar omes ma estende a video gimme. Want eigenlijk mino abisen fu piki kauteres tok. Mino abisen fu piki den kauteres. En vooral den don kauteres zonder fu stang. Mino abisen fu piki de mandati luko ja wande maro fito mo blokkeren you. Mo figi a reactie voor je puro, maar if je tak eto ansam mio blokkeren you. Oké, jouw reactie is verwijderd. If je lukt maro, mio blokkeren you. Dus no script next moro. Maro fito. Niet meer praten, no tak next moro, anders blokkeer ik jou. Oké. Dus dan, ama disi, ama pleeg om een feit dat je na kayen, dat de Fransman kiezen man dape. A laatste feit sa akromo voor man disi pleeg. Tuba kara dede dat je na kayen. Dat die de man senda man gwa Parijs voor kota 20 jaar is strafu. Dat man koti bijna 12 jaar, ama koti dat je na Parijs. Dat de man luso man. No sa man do. Ama longo na België, go ikibri na België. In one picking chobo flat, ama ikibri na België. Da man disi a wisi wasi man disi. Da man disi de dat je sende video gimme. E sende video e bedreig me. Dan au sende sama koroof me. Dan au sende sama konvo me. Asem gedrag, aman disi nangagari, angagari pikin brada e do. Maar de stref nee kon. Wel, akromo voor man disi. Akromo voor man disi mi abwa uitnodiging giwi. Da mino de nanga tak-taki. Want akromo voor man disi be sende one video. Ashi mine picking. A sende one tweede video. Ashi mine picking. A sende one derde video. Ashi mine picking. A sende one vierde video. Ashi mine picking. O mensma sende de video gim bereken dat make me pikken man disi eventjes. Maar normaal mine picking en kromo voor man disi. Mine reageert op de man disi. Maar mo you want ori mensen. A kromo voor man disi. Mino wan enough send video boskopu gimme boskap gimme. Enough send video boskap gimme. A kromo voor man disi. You nanga gari. Anga gari pikin brada. U driman. U kona paramaribo. Dat je door paramaribo dat melde me. Dat we organiseren een vet illegaal. Dat ben ik Miranda tegen jullie 3. Dat ook abataki. Dus mi no wan yere no wan lolo taki. Mi no wan yere no wan langa bere. Mi no wan yere next. Want if you kwanga lolo taki da you na vriendje, you na popoy, you na gogo. Dus a kromo voor man, a boskopu sam abigiu, a antwoord sami abigiu tap den video of je reactie. Te kwam plein dat ik kon staan dat ik kon paramaribo, dat hij door paramaribo, dat you kan kon gari, anga gari pikin brada, dat u 3 man dati, dat u feti tegen Benny Miranda, en dat miwa wang tegen u 3 man. Dus dat mi kabataki. Dat was samo dongawi. Dat u 3 man mi wang offer tegen u 3 man. Dus u senda boskopu die de man die stak na dat na mi boskopu. Dus no sende video kon bedreig moro. Want if je sende video kon bedreig het dat je na vriendje, je na popoy. Dus u 3 man dati. U tek plane, u kona paramaribo. Dat u kon. Garip chimbrada. Amandat dena aserora no. Maar amandati mi eratju dat iwa wano mu kon. Because if you kon mio dai manke yo kisi bumbu manke yo kisi iwa wan swaki tum si gimi. Dus a pikin brada af gari sang e lock e du o mesane se iwa wan omu kom bika iwa wan na omandoro. Iwa na ala san vio broko i ai futu anu ala san vio broko. Dus iwa wan om teka kans dati. Ma gari anga kromo fo man anga pikin bala fu gari u 3 man dati. Chodoro paramaribo melde me dat we organiseren een contest van fiti dat u 3 man dati tegen Benny Miranda en dat u mag film, u mag potwama e film, dat mo so rusa me dongawi. Dat me giwi u 3 man dati dat me giwi 3 minuten. 3 minuten alla wan aanval zou we make it ook. Alla wan aanval zou we make na direct me brokoi anu. If i skopu kom me brokoi futu. If i fringi kofu kom me brokoi anu. Alla aanval zou we make. Da o sisa no donga. U kan proberen sam dati. Dus da u kabataki. Manenge taki na itaki langa. Manenge taki na igwanga langa. Dus u stop de umas masan zou we do. Ete kemi foto we bewerk.
ete ke mi foto e share e scrivi zo, ete ke mi foto e bewerk zo, desandati na vriendjes e doe desandati, na umasma e doe desandati, na meisjes e doe desandati. Dus gari man you nanga e pikimbala, nanga a kromo voor massa is de video e koi bedreig, a uitnodiging die ma bigiwi, chodoro u bai ticket u kona para Maribo, da chodoro para Maribo, da u drima o kon fecha nga Benny Miranda. Gari man, anga yu pikin brada, anga akromo voor man, akron snorman. U drima dati, da we kon. Da we make een afspraak, da we go fecha contest dati. Benny Miranda tegen, u driman. Da mo so runu. Dus dam kabataki. Dus if we make a video sen kon, of we bewerk foto we share, of we put die turtle, schildpad, dit, dat, etc. Mino kon piki desan dat moro. Mino ko reageer moro tap u video. Mino ko reageer tap u post moro. Chow doro para Maribo da u bel mi gari. Te doro da i bel mi. Te pikimbala doro da i bel mi. Dat ai ben u kaba. Da u me kwan deel da u firon san luku. Dus verder mino reageer moro tap unu. Minaba tendati. Dam kabata kangawi. Oké. Punt in het apistor dat hij. Dus mi hoop dit duidelijk. Dus mensen te aussi de bigi share san baka of take mi foto of take mi foto e bewerk baka of send de video kom baka e bedrijf baka da osabi taki de mandis na wiswas man na kakalasi na popoi na gogolo man de mandisi adat na de mandisi. Oké, mensen ook bang apistor dat hij. Verder atori fu bravo sa we taki. Da de mandisi, des masai tek de mandisani e share no. Da me ask misref af if de mandisi, des mandisi verstande in den golo. I denk tak if is tempo ti bravo enke president. San bravo man duki. I no si sai pasa na new coffee camp no. Uno si sam sana 106 no. Go luku sa de mandisi do na 106. Go luku sa de mandisi do na new coffee camp. Go luku sa de mandu da sei. Go luku sa de mandis do na fade kareng na gakaba pisi dape. Go luku sa de mandu na fade kareng fade kai dape mamanjuka. Go luku sa de mandu dape. Take one plane, one helicopter da go free luku stuw meer, brokopondo meer. Heer brokopondo, te de na loktu fu brokopondo te luku go na grond. Heer brokopondo de man vernietig heer brokopondo. En de vernietiging die se godoro. Langa vanuit Bronxweg, links en rechts. De mij vernietig a heer busi de man die se vernietig. De mij haar udu da pete en optie udu de mij hari. Actie de man voor de mij pai wan koprocentie belasting. No wan koprocentie belasting de man pai. En dat we denken dat te was tempo de man die dat de man die if je tempo die bravo in ke president, dat i donte dat je denkt dat je bravo om veranderen sani. Zijn jullie zo? Na don wie don zo? Of unabi verstang, of bravo kroiwi, of den puru verstang fringi trowe, uno abi verstang fushi dat bravo na ama eigen belangen ama ilukuno. San bravo dugi kano no di asdon. San bravo du na Bronsweg ka. San bravo du na Marcel Creek. San bravo du na Bronsweg ka. San bravo du na Achoni. San bravo du na Guyaba. San bravo du na Niolora. San bravo du na Kamalua. San bravo du na Daume. San bravo du na Bendiwataka. San bravo du na Kayanaka. San bravo du na Asidopoka. En dat integendeel de mandisi geef a heer busi voor de samakasama uit. A heer busi voor de samakasama de man geeft uit vanaf Tapawata Godo. Langa fute bijna Stoelmans eiland de man die zich geeft uit kanono. De man geeft uit. Dan nog bij dat de man wantja de men nog niet te komen bij. Voor geeft de man ete duizenden hectare. Duizenden miljoenen hectare de man geeft uit. Ai Guyaba. Sa de man is doen na Guyaba ka. Noti de man doen na Guyaba. Sa de man doen na Malobi asama kalio ka. Next de man doen na Malobi na sama kalio. Sa de man is doen na Niolora. Noti de man doen na Niolora. Sa de man doen na Yau ka. Noti de man doen na Yau. Dat sa de man is doen. GBB ja abob. Dus sa de man doen. Alla den busi fu unu de my serie. Alla den busi fu unu. De man serie te bijna her binnenland de man die serie no. Da want to go losma e wani koi tek mi in zani. E wan koi tek mi tak ai bigi bravo setting. E kon tek mi in zan tak ai bigi bravo setting. Look, te we taki den zani umu taki den zan lek fa den zani de. En daarom mi e wuroko eerlijk. Me taki efwe taki chan mugwe da bravo mugwe tu. Maar inom consort mi taki chan mugwe chan no bunda bravo mutang. Terwijl bravo strefe moro pinawi. En mi kan tegen je gegarandeerd
Mi kan tagi you no op voorhand gegarandeerd. Mi kan tagi you. Dat wisi uste poti bravo. Enke president. A man is no man say kan next. En a grondrechter sevi a no man say kan. Want no de abem say kan. Kaba ama say kan. Ano say kan tok. San bravo do. Ama longos. Ama go yepi den pat den tama fia. Ama yepi den man stem. Poti ala den DNA leden. Stem poti conversiewet. Terwijl alla de man die lei alla den domeinen grond. De mau kenki no changa 1 hectare. 2 hectare. De mai kenki no kon aini. De mai poti en pikin aini stichting. De mai poti alasani pikin aini stichting. Dat de mai e poti verkavel alasani serie aini stichting. Want dat de mai kenki kon aini eigendom. Bravo je de man do alasan dati. Dai I abi kaka aini verstand. I verstand jij niet gogolo dat ino machine san bravo edu. Goluku albina. A bravo disi. A conversiewet. No a amnestiewet. Nyo taigi wan saniere mensen. Nyo soru wan sani. A amnestiewet toch? A eigenlijk constitutioneel na onderzoek dat je advies. Constitutioneel nee vernietigd. Constitutioneel hof nee vernietigd. Constitutioneel wantaki, nou moeilijk nee. Constitutionele hof wantaki, je onderzoek dat je advies. Dan moet je gewoon aan uit. Daarom is dat desma sailo na abo bakaya de meeste of desma de verstand jij niet den gogolo. Constitutionele hof, arkibung, a amnestiewet, die de maitaki, amnestiewet na termoro. Constitutionele hof taki amnestiewet na termoro. A dat demantaki toch? En demantaki, a amnestiewet is vernietigd. Dus dat bouta, musoto. Aso demantaki toch? Maar, mi go naar Nederland na skoro, mi go naar Nederland. En mi kisi ontwikkelen naar Nederland. Voor zover ik weet, een constitutionele hofuitspraak heeft geen terugwerkende kracht. Dat want taki, met andere woorden, kotaki, moet leggen een travasie uit. Kotaki, want toen man pleegt een strafbare feit. Dat een strafbare feit zou de man pleeg, dat abi een wet, maar een wet die si etaki. De man die si pleeg een strafbare feit. En alla de man die si mukisi 3 jaar strafu. Een voorbeeld megi. Dat awete taki. Maar baka 10 jaar. Dat wo taki. Awet dis no boom. Wo kenki awet disi. En wo kenki awet disi. Dat wo poti dat alla de man sai pleeg een strafbare feit disi. Mukisi 20 jaar strafu. Oké. Ik kan kenki asandati. Maar inoman doasan dat in een terugwerkende kracht dat Aladdin eerder veroordeelde. Sambe pleeg asem feit dat hij mukisi 20 jaar ook toe. Ata wokotok. Asan dat in hij wokotok. Dus een amnestiewet eigenlijk. Juridisch. Een amnestiewet no abi TWK. TWK wantaki terugwerkende kracht. Myogu wanta voorbeeld. Deze maar voor Nederland voor Oranje Nassau. Koningshuis voor Nederland, Oranje Nassau. Den be pleeg om in feite toch. Den be doe om in sani den be doen naar Nederland. Des maar voor Oranje Nassau be doe om in sani naar Nederland. Dan nou, dat a konu bem trouw. A prins kota a prins vroeger, a prins bem trouw. Maar die a prins bem trouw vroeger. En ook toe, die a konu fui funono bem trouw toe. Dat is de man taki. De man taki, ik geef een voorbeeld. Dat daarom je zo roet taki den sma, boem voor de sma in a kondref unu dat den dong. Ano alamala, maar een aantal sma, vooral den sma sailo na baka bravo, de no abi verstang den dong. Je legt gewoon aan uit. Dan, die a konu voor Nederland bem trouw, dan gaat die a prins destijds bem trouw. Sademan betaki naar Nederland. Ja, we gi amnestie. De man gi koningshuis ook toe een aantal amnestie. Want if de man no begi den amnestie, kono no do man trouw. En
A prins voor toen ook toe. Nobel man trouw. Want to obstakel ben de. En de amnestie dat die gikaba. A konu nanga a prins voor toen. Kies den amnestie dat die kaba. Vroeger. Je begrijpt? Onbegrijp ons aan mijn probleem verleggen hoe uit ja. Maar nou, Nederland, kotakin ke van Geert Wilders kono toch? Dat Geert Wilders no man taki, ja, maar koningshuis bekisi amnestie, ata konu a prins bekisi amnestie, en awet dat in termoro, we maken een nieuwe wet, en dat alla desma dat moet kisi stafu, alla desma dat moet go naar rechtbank. Ata woko, asan dat na woko. Omdat we amnestie wet, juridisch, want amnestiewet no abi terugwerkende kracht. Toen we bereiken dat sadema die se doe in a contradictie, sadema die se set in a contradictie. Igi waman, i set wan amnestiewet kabada, amnestiewet sai sete, pe a amnestiewet, bouta kisi amnestie, bravo kisi amnestie, en dat is jaren terug gebeurd. Dat a constitutionele hof ego toets asandati. Dat de a constitutionele hof toets als aan dat. Dat a hof etaki, ja, de man die kies amnestie, maar eigenlijk, als aan dat die de in strijd nanga ometa, wetten, verdragen, die nanga dat die. Zeiden de nego dat in Nederland is aan dat die. Want Nederland, dat koningshuis in Nederland kies amnestie toch, die omesani toch. Zeiden de nego dat in Nederland, dat Nederland, a koningshuis voor UNO kies amnestie toe. En amnestie de in strijd nanga verdragen, et cetera, et cetera. Zeiden de nego dat in Nederland is aan dat die. En dat ja, dat a constitutionele hof etaki, ja, a wet die sa amnestiewet aan eteri, want dat de een strijd aan ga ometa zo te verdragen. Oké, je mag vernietig a wet, maar de uitspraak na de masai begi a amnestie kaba, inoman draaien terug, inoman draaien met terugwerkende kracht. Dus eigenlijk in feite bouwt abi amnestie ete. Bouta heeft nog steeds amnestie. Want inoman vernietigt amnestie wet dat je taki awe poa amnestie wet. Dat alla den tamas abe kisi amnestie. Dat asan de nai telimo. Asan nai woko so. Asan nai woko so. Omdat die amabe kisha amnestie amanobe veroordeel ete. Die amabe kisha amnestie. Dat je no kan go veroordeel amang. Je veroordeel amang. Anga heer amnestie wet dati. Vader man is dong zo. Hoe zijn deze mannen zo? De awet nee hoor. Ik zal even Nederlands praten, dan zal ik offline gaan. Mensen, jullie moeten even goed luisteren. De Koningshuis in Nederland heeft vroeger ook amnestie gehad. Amnestie gekregen vroeger. En amnestiewet, we hebben een hof in Suriname, constitutionele hof. Constitutionele hof is een hof om te onderzoeken en om advies te geven. Het hof mag niet vernietigen en terugroepen. Dat mag niet. Dus het hof heeft destijds, het land, de DNA-leden, etc. hadden destijds goedgekeurd. En toen is er een amnestiewet aangenomen. En Bouta en andere mensen hadden amnestie gekregen. Maar nu zegt de president van ja, we hebben die amnestiewet die hebben wij in DNA teruggetrokken, vernietigd. ABOP heeft meegestemd, voorgestemd en een paar andere DNA-leden hebben allemaal voorgestemd. Dus zeggen ze ja, die amnestiewet telt niet meer. Maar dat is rommel, dat klopt niet. Omdat een amnestiewet, ik zal jullie weer iets leren. Een amnestiewet, wanneer je amnestiewet heeft verstrekt aan veroordeelden. In Nederland praten ze over cassatieberoep. Je gaat in cassatieberoep, appel in cassatie. Of je gaat in cassatie een verzoek indienen bij de koningin, etc. Dan kan je cassatie, kun jij dan zeg maar vrijheidsstellingen krijgen via de koningin, etc. etc. Als je dat krijgt, dan kun je later geen wet veranderen om te zeggen ja, maar de man dat die begona cassatie en koningin begint de vrijheidsstelling, dat asan dat neteri, dat we veroordelen alsnog. Asan dat je dat ook toch? Dus zo moet je dat ongeveer bekijken. Dus de koningin in Nederland destijds, koningshuis, koning, prins, etc. vroeger in Nederland, die hadden ook allemaal amnestie gekregen vanwege bepaalde dingen vroeger. En toen de koning ging trouwen, toen was het ook een probleem vanwege die vader van de nieuwe prinses.
Het was ook een probleem. Toen moesten ze hun ook amnestie, een of andere vorm van amnestie, moesten ze hun ook verlenen. Anders konden ze niet trouwen. Dat is toen ook gebeurd in Nederland. Waarom gaan ze niet in Nederland zeggen van ja, de koningshuis en de prins heeft toen amnestie gekregen en dat kan niet. Het is in strijd met internationale verdragen. Waarom zeggen ze dat niet in Nederland? Omdat je kan het niet terugdraaien. Je mag het niet terugdraaien. Dus in Suriname heeft het constitutionele hof uitspraak toen gedaan van ja, oké. Amnestiewet is toen verstrekt aan Bouterse en aan Bravo. Maar die amnestiewet is in feite eigenlijk niet geldig. Want ja, het is in strijd met verdragen, et cetera, et cetera. Oké, dat mogen zo zijn. Maar u kunt alleen tot zover gaan om te zeggen, we gaan in het vervolg geen amnestie meer geven, want awet neteri. Maar awet, if je takit dat amnestie neteri, want het is in strijd met verdragen. Oké, dat mag zo zijn, maar je mag het niet terugtrekken. Je mag het niet terugroepen. Het heeft geen terugwerkende kracht. Mi hoop we begrijpen asandati. Dus je noemt takia, je roept het terug. Dat Allah de man sabe kisi amnestie aneteri. Nee. De man si fout donso. Dat mine verstand de man die dat de man begrijpt dat bouwta sambe kisi amnestie. A amnestie werd dat de teri ete. Bravo strebe kisi amnestie. A amnestie werd dat ook toe eteri ete gide man dati. If je vernietigt awet no ai ni DNA. I kan vernietigen awet ai ni DNA no. Dat je taki oké. Awet disi ane ter moro. Maar de man sambe kisi amnestie kaba. U abi a amnesty ete, maar vanaf tide, we vernietig awet disi, no as man kisi amnesty moro. Dat kan. Dat kan, maar je kan niet zeggen, oké, vanaf tide, a amnesty wet jane termoro, we stoppen amnesty wet vanaf tide, en alla de man die bekisi amnesty, enzovoort, alla de traman die bekisi amnesty, asan dat neteri. Dan, if asan dat neteri, if a amnesty wet neteri, dan eigenlijk, dan een hoop andere zaken zijn ook illegaal, onrechtmatig geweest allemaal. Want de amnestie, no be teri toch? En dat alle de mensen zijn bezig, behartig tijdens haar regering dat die. Vanaf een hele periode dat die. Dat alle de gerechtshof dat die. Alle de gerechtshof dat die, nanga alle de trazaken dat die. Dat alle de zijn dat bij de illegaal toe onrechtmatig. En voelt dat je amnestiewet. Nee, teri. De man is dong. De man is doyere. Dus best luku. Na daarom met taki. Tego na skoro no an bunsani. En tego na skoro. Dat je leri om een sanitok. Maar me ziet de man is dong. En de man is groen. Lieve mensen. A amnestiewet eter ete. Inoman pura amnestiewet met terugwerkende kracht. Asan dat no kan. Inoman. Lukumi mati Jamie schreef dit ja. Jamie amans nou een konimang. Aman is naar Nederland uitang. Apis voor Nederland dat ze volgens mij Zuid-Nederland ergens dat ze uitang. De man die zie. Jamie, 5 en atori die zie Jamie. Je hebt me even in atori die zie. Want kan de den brada na saf mi fu jane verstang asan die zie. A amnesty wet tori Jamie. Fawa kan apis tor dati. In Nederland. A koningshuis bekisi om een soort amnesty ook toe. Verschillende soort amnesty a koningshuis bekisi. Voor den bekan trouw. Maar alla de amnesty dat is de man bekisi. Ino man go draai de amnesty dat terug. Dus de amnesty wet sa de man be verstrekt ja in Suriname ook toe. Die kun je niet terugdraaien. Maar dat president Jompo tak ja, amnesty wet is niet meer geldig. Dus alle zaken kunnen we onderzoeken. En iedereen die amnesty hadden gekregen. Alla desma dat ook als Rutte, want amnesty wet nee termoro. Beste pres, dat is onzin. A amnesty wet. Desma sambeki sa amnesty wet. A amnesty wet dat die ano abi terugwerkende kracht. Ano abi TWK. Volgens de wetten, volgens de jurisprudenties, volgens de internationale verdragen voor de rechten van de mens. Asan dat no mag. Na alla de man zie mi abi fugiles. Na alla de man die zie mi abi fugiles mensen, lieve mensen. Na alla de man die zie mi abi fugiles. En daarom zeg ik jullie, unom mek no asma komburu yawi. Unom mek no asma komburu yawi nanga Benny Miranda. Unom mek no asma komburu yawi nanga Sibrano.
Uno mek no as makomburi ya winanga den tras masai taki gi wi sai ye pi wi e opo wi ai. Uno mek no as makomburi ya wi wan desma e shidat na wi na de enige masai ye pi wi. En na daarom de probeer ala soort sani. Maar mi ben Miranda, if de man kom baka nanga om een soort video, a koromo for ma make video kong, of gari o make video kong, of gari pikin brada o make video kong, mi no reageert op de man en mi no piki de man, lieve mensen. Mi taki kabasam abif taki. En fosi mi go offline, a koromo for man, gari, anga en pikin brada. U stop make video na vriendjes, na popoi, na mietjes, na popoisma, na mietjes, vriendjes, en make video in bedrijfsma. Na vriendjes, na popoi. Pakkelingen en make video in bedrijfsma. Mine make video in bedrijfsma. Maar al laatste sansa ma wiftaki en mo herhalen baka. Akoromo voor man sai make video in sende ko bedrijf. Akoromo voor man dat you nanga gariman pikin brada. Chodoro saranang, dau belmi, dau driman, mak conformi. Dau mak confido was nanga min. U driman tegelijk. 3 tegen 1. Miwawang tegen 3 man. En dau mak filmen als aan dat. Dus daar verder, ator die skiri, une meke video's en de video mo, une post lau sani mo, wan minau kom piki, minau reageer. Chow doro teo de sovara dau piki mi, dus utapu anga de wisi wasi gugolo sang sawetu. Gari man yanga e piki barada anga akoromo foman, utapu anga de wisi wasi miches, vriendjes, gogolo, sani sawetu. Utapu anga de sandat na edu de sandat na esen de video e bedrijksma. Na vrede man esen de video e bedrijksma. Wel mi dat na e vrede wi. U 3 man chow kaba, dau chow doro chow de sovara dau melde mi dau kong. Dat u 3 man tegen mij, tegen 1, 3 tegen 1, dat we 4. Dus mensen, chow si de make video post baka u lafuding. U dregi den da u lafuding. U nom kosti den, u nom den, want mina sendes ma fugo bedrijf ma tu. Maar te de make video e post baka e baka e takyo me lau sam baka. U zor den taki amantaki chow kaba dau gone. Adati tegi den. Amantak chow kaba, u 3 man chow kaba dau gone. Dus u tapu make lau wisi wasi video share e bedrijf. Desan dat na gogolo man e do desan dati. Desan dati na smasang tamang e pude fro aja na teke de video chai go sokicha sokya de mandati do desan dati. A daarom amandat be me kwa video taki si te do Europa ai egi mati nyo soki umao. Europa ya aso so da gude yao. Te do Europa ai egi mati nyo pu yuma ya nao. Nyo soki umao. Dat wan taki te yu na wan vriendje te na popoi te na mie. Te je make yo me video e ma make yo me video e sende ma da sama o puyu ma ya na ya da jo kon puyu ma ya na da jo pasa. Dus u tapanga den bedrijf tap afstand is in video bedrijf ma cho de so vara cho ko badau kon man no sende video mo mi no luku de sandati. And if he tag me in the video voor den gogolo man dat na bloqueer me blokkeer you pur. Mi no reageert op you. Na blokkeer me blokkeer je, oké. Oké, lieve mensen, ik ben klaar met praten. Bedankt voor het kijken. Ik ga jullie groeten. One love en een fijne dag voor jullie allemaal. Groetjes, bye bye. Bedankt voor het kijken. Ciao.